Ah, iyo, itu lo kalabiahannyo, itulah, ah, iyo. Nah, tu, ah. Kok dapek kue nan agak sagek sini, panitia. Ah, iyo. Iko nak ka mambali kue, iko antah anggota DPR ko. Iyo. Awak ado kadatangan di anggota DPR. So, banyak tamu-tamu undangan kito nan apo kan. Ah, iyo, batahuan kok ado nan tasalek-salek. Ah, iyo. Ah, iyo. Kami harapkan. Takicuah lo, itu dibuek, dibuek lo. Ah, iyo. Oh, koyo juga sikit itu. Yang ada bawang ekor yang pakai itu. Kita talua tak bakulik, kalau itu talua bakulik, nah. Kita baco dulu, nah. Sia nan tarimo ko. Iko dari Uni Sumbiak dari Purwakarta. Ah, iko dari pantas 2 juta lansuang. Hebat pantas tu, memang luar biasa. Ndak talok-talok dari pantas lansuang ni. Sama-sama dia, Allah. 500 ya bolonyo. Eh, ambo tu mah. Bukan sorang tu mah. Iko kalau 2.200.000 ini Apollo. 2.500.000 lansuang dek pantas. Pantas, duo-duo Apollo. Baa kaba Apollo? Lai ado bensin tu lai? Ah, iyo. Kada pandai lah tu. Dibukai. Ayo, tu, ayo. Aduh.